Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. NF Railway na Manipur wui 7445 meter kasāng main tunnel excavation sākuphaira. Centre wui Food Security Scheme kathar Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana ajawui kachāng hi eina haophok haira. Ukhrul eina Kamjong Olympic Association wui khare Winter Games makhokmi khavai ngarānphok haira. Leikhayā ngathor aja The Tangkhul Express wui pao, Miyori Keishing ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Manipur Rail shongfawui main tunnel wui vang NF Railway na excavation ot kasā kupsang haira. 7445 meter kasāng tunnel chi Portal 1 wui eina Phase 5 eina tangda vāshunga. Tunnel 12 na 10.0275 kilometer kāda sānga jiya. Main tunnel chi makupla project chi ot masāpaithuda railway na ngashun ngayā zingham zingrot mateila ot sāda leida hānga. Tunnel chi eina kaphung tampak ngari ngasakra kala Tupul Imphal section kupsang khavaiwui vangla chi darkar sāpapama da hānga. Tunnel chi saklāk eina ngalei chuikhui mamanda kasā sāhaoda 3D monitoring la New Austrian Tunneling Method wui tunnel support system shurda sāda lei jiya. Antyodaya Anna Yojana, AAY, eina Primary Household, PHH, beneficiary sākasābingli sām khalem eina mivā khavai Integrated Food Security Scheme kathar PM Modi na kathān Cabinet na mayāmi haira. Scheme kathar chi Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana, PMGKAY, hoda ajawui tarik 1 eina zatnā phok haira. Scheme china kachāmawui kachāma mi crore 80 kadali benefits mida khaleina. Beneficiaries bingli mida khalei chi states bingli ngaraichāda zatnā ngarok khavai da khalem eina food grain miki kachi PMGKAY chi ajakumwui vang NFSA wui azingli PHH eina AAY beneficiary saikorali mira. Integrated Scheme, NFSA 2013 wui provision malingmei ngasakta kachāmabingwui vang food grain samphangpai khamei effort sākapai kala availability mathāmei ngasakra jiya. NFSA kala welfare scheme wui azingli food subsidy mikhavai Central Sorkarna lupā lakh 2 crore 10 da hānga. Assam Rifles Somsai Battalion na Choithar khali aya medical and dental camp rungmi haira. Kha chili medical facilities masamphangthula Ukhrul District Hospital li manganaithuda village authorities na ramnaobing vang kapo athishurda camp chi Operation Sadbhavana wui azingli rungkhamina jiya. Medical and dental camp chili Choithar kala Ringanaiwui mi 253li yangmida athumna shichin khavai arila mihaira jiya. Mi 253wui ngachai chili 88na mayarnao, 103na shanao kala 62na naoshinaona jiya. Assam Rifles na sākhami chi ramnaobingna darkar sālāk eina rāhai kasā medical assistance khuirākhami ngasāya da village authorities china ningshi phongshoka. Ukhrul eina Kamjong Olympic Association wui khare Winter Games rungmi khavai lanchin sāhaira. Ukhrul eina Kamjong Olympic Association na ngarumda makhok khami Winter Games chi ajawui tarik 30 thang haophoklaga marun February tarik 4 thang kupsangra. Ngahān chi Ukhrul headquarters li rungmira. Ukhrul and Kamjong Winter Games 2023 Organizing Committees wui Secretary AC Tamyona pao mikashok athishurda individuals maningakha clubs na ngahān chili sharuk khuikhavai registration form, rules and regulation kathā chi UTSA office, Wino Bazar, Ukhrul li khuipaira. Office hour ngathor pung 11 eina haophokta ngashun pung 3 eina tangda shomira. Forms chi ajawui eina haophokta kachāng hiwui tarik 25 eina tangda mishokra. Form mikasangla kachāng hiwui tarik 25 thangna khanaowa zimiksho ngasāra. Ukhrul eina Kamjong Olympic Association wui khare Winter Games li ngahānki kaji sports discipline bing chiya, mayarnaowui kanchuithei, Shanao eina mayarnaowui volleyball, basketball, kho-kho kala badminton, boxing, air rifle kakap, mala kakap, judo, table tennis, taekwondo kala athletics wuili javelin throw, shot put, discus throw, high jump, long jump, triple jump, race eina relay hibing hi zangdalei. Ramva Ukhrulli khalei Jawahar Navodaya Vidyalaya wui 2023 selection test online application ngahotdalei. Hāngda khalei hi session 2023 to 24 wui class 6 admission wui vang khangahotna. Online registration chi NVS admission portal website navodaya.gov.in li sākhuipaira. Help desk number 9528782192 maningakha 8118942325 kala 7085117984 lila ngahānvāpaira. Eligibility chi district wui bona fide resident academic session 2022 to 23 wui class 5 li tamda khalei nao ngasāphalungra. Candidates chi May 1st, 2011 to 30th April 2013 wui alungli kapharānao ngasāphalungra. Aadhaar, residence certificate makazang masāpaimara. Apply sākhavai khanaowa zimiksho aja kachāngwui tarik 31na. Exam na khaying April tarik 29 thang sāra. Ukhrul District Hospital ngalemli shoda khalei Max Diagnostic na home collection services haophok haora kaji pao mirādalei. Ithumwui pamli health facilities nganaimei khuirā khami sāda shokahai Max Diagnostic chi Khashimla Women Market wui second floor room number 4 li leiya. Chili kakhanang kakazā ngasanmi khavai doctors la leiya kala chili test kasāwui sample collection center Imphal wui Babina Diagnostic li kasāna. Mi kachungkha Imphal li pheisā ting kala atam zanglaga kazāt yangzatdalei. Imphal li matālala hili khalei center wui eina test report singlaga Imphal li kazāt vāyangkha atam kala pheisā matāmeimara da hikathā center chi yaruiwui vang kaphā ngasāra kaji hānga. Diagnostic center chi ngathor pung 7 eina haophokta ngashun pung 12 eina tangda shomidalei. Max Diagnostic li contact sāngaiakha 811907829 eina 8826654570 li ngathingvāpaira. Test sākhavai sample shimli rākhui khami services haophok haoki kaji tarik horzak maphongmiranga, kha masāngla haophok haora jidalei. Max Diagnostic hi North East wui lab center mathāmeikap kajili zanga da hānga kala latest technology shichinda affordable kasā medical diagnostic services midalei da center chiwui mina hānga. Home collection services chi town apam mangli sāmiki kajina. Manipur State Sorkar wui health scheme implement mathāda makasā officials bingli kasaka action khuira da Manipur Health Minister Dr. Sabam Ranjan na hāngmathin haira. Achahon thang Imphal li breast cancer awareness kazip workshop rungkhamili Health Minister la vāzangda ana kahāng, breast cancer hi Manipur lila saklāk kahai maram akhana, kha awareness khavātwui vang kachungana khanaowa stage li rāngahā khavai rānaowa. Breast anuwui cancer hi kazā akha kathāda theikhuipai kaji maram state wui grassroot level li awareness miphalungra da Dr. Sabam Ranjan na kasatsangna. Health Service Department nala cancer wui research sāmi khavai Minister china kazumsanga. Health Minister na kahāng, yaruili miki kaji ari tarākha atam kānkahai leidalei, kala zatnaran mathāda mashur kasā officials bingli mamayāmara da hānghaira. National Program for Prevention and Control of Diabetes, Cardiovascular Diseases, Cancer and Stroke na Manipur National Health Mission and Directorate of Health Services wui azingli workshop chi rungkhami kasāna. Director of Health Services Sashi Kumar Magang, State Mission Director NHM Somarjit Ningombam, Additional Director of Public Health Y Gopal Krishna athumla ranyei chili vāzanga. Manipur li kazat ot kaphung garibingna permit shurkhavai State Directorate of Transport na zizimihaira. Motor Vehicle Act wui azingli competent authority na khami permit li shurda khi ot phungpaira maphungpaimara kaji maramli chekchinlāk eina shurkhavai hānga. Directorate na zizikhami chili kahāng, enforcement authority na check sālaga permit li makazang ot phungzatsākha action khuikapai khuira. Kala check kasāli ngachon khavai gari china khi ot phungpaira kaji chi ngarakrik eina goods permit mikashokli sangmiranu jihaira. Thouballi khuikāda khalei Central Scheme wui kashok kazang Union Ministers of State for Home Nityanand Rai na review sāhaira. Thoubal Deputy Commissioner wui Conference Hall li kazipta DLOs bingna athumwui department na yangkasang Central Scheme wui maram phaichithei ngaroka. Scheme bing chi mathāmei zatna ngasak khavai district level officers bingna field li vāda angaret kachangkhat vāyangkhuilu da Minister china kaso haira. Thoubal District li Jal Jeevan Mission implement sāda lei da Minister china mayākhangai phongshoka. Jal Jeevan Mission china shimlak kachida mangkhavai tara tap connection khuirāmida 2014 kum saikorali ngarinmihaira sākhavai sāda lei. District chiwui model chi India apam kateilila shurpaira da Minister china hānga. Nasha Mukt Bharat Abhiyan wui maramli Minister china kahāng, arishang kala rehabilitation counters li counselling eina treatment facilities haikhami darkar sāya. Kala Mission Amrit Sarovar wui vang tarala urapam mathāda haingarok khavai kasatsanga. Mission Amrit Sarovar hina district kachida water bodies 75 rāokluishitla mathāmei ngasak khavai kasāna. Thoubal wui Amrit Sarovar project bing achiwui phei August li kupsang khavai sāda lei. Kazip chili Thoubal wui Deputy Commissioners A Subhas, Thoubal SP Jogesh Chandra Haobijam, ADM kala district level officers bing vāzanga. Tharipam kala khaungbingli sorkarna khamataiya sāda khuida lei da CM Birenna hānga. Maram chi Senapati wui lai Vāphimai Day khamayonli CM na masowo sāda khamatuili kahāngna. Kazip chili poppy khaling kala nishari lei kasāli mamayāmara da tuingashit khuingaroka. Senapatili National Highway ungkakānwui kaphā chi singkhuida mathālāk eina reikasang hakkasang khuirā kapaina da CM Biren china hānga. Birenna kahāng NPO kathā longbingli ngasanlaga district chi city thāda leingasak khavai sāhaora. Senapati wui lai khali rungmida lai Vāphimai chi khanithangwui vang khamayonna. Yaruina thuikahai chi malai pheomida khokkha sākhavai CM na kathong luishitta. Kala sorkarwui War on Drugs campaign li katom khavai poda district chiwui Poumais, Thangal, Maos, Marams, Liangmais hibing hina poppy khangararli ngachonmi kahaiwui vang Chief Minister na ningkashi phongshoka. Apam chiwui kharar ngahong ngākmida khaleiwui vang Chief Minister na Naganaobingli ningkashi phongshoka. Lai Tusom via Kharasom Road chi National Highway ngasāmi khavai kapo chi Central li chihovā kahai proposal li mazangthuwa da upgrade kasā demand chi yangsangmira da CM N Biren Singh na hānga. Latluida achiwui khamataiya paobing. NF Railway na Manipur wui 7445 meter kasāng main tunnel excavation sākuphaira. Centre wui Food Security Scheme kathar Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana achiwui kachāng hi eina haophok haira. Ukhrul eina Kamjong Olympic Association wui khare Winter Games makhokmi khavai ngaranphok haira. Achiwui pao hi eina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.